ฮัลโหลสวัสดีครับมาแลนเทิร์นไลท์3มาเร็วกว่าที่คิดฮะไปเลยคือวันนี้ยังไม่เข้าเกมเลยอะแต่มันน่าจะมีคัสซีนอยู่แล้วล่ะก็เลยเล่นเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเซฟอยู่ไม่โอเคนะทดสอบไม่โอเคนะทดสอบอืมเข้าเกมช้าก็อย่างเงี้ยแหละ เอ้ยช้าไปเปล่า อ๋อลืมเปิดพัดลม Flies so ครับ fast. เลยนะแล้วทันไรได้อีกนะ Wait, Larntern Rite's almost here again. The people of Liyue must have already started preparing for the most important festival of the year, right? Hopefully Paimon will be able to check out tons of great food again this year. Anyway, let's go to Liyue Harbor and see what's up. เมื่อกี้ไม่ได้ยิน Time flies so โอเค มาแล้วดังๆกันจุดไรเซียน138เปิดพัดลมสักครู่ วันนี้วันพฤหัสงั้นก็คราฟอะไรเกินมี4พรุ่งนี้ค่อยใช้พรุ่งนี้ใช้อัพยาวๆของยาวๆยังมีไม่เยอะตอนนี้รับเลยกันยังไงก็เปิดได้แล้วไปละถึงเลทเท่าไรสักทีเลทเท่าไร2023ยังไม่ได้เขียนชื่อตอนเลยเพราะว่ายังไม่รู้ตอน ปากก็เป็นแผล2ที่ตรงนี้กับนี่เชื่อไหมเนี่ยชื่อว่าท่องพันลิตรแสวงร่องรอยบทเพลงลึกลับลำนำเพลงบรรเลงก้องราตรี1เขียนว่าอะไรวะท่องพันลิตรแสวงเดี๋ยวเขียนก่อนลิแสวงร่องรอยบทเพลงลึกลับรอยบทเพลงลึกลับโอเคเรียบร้อยมาเปิดพัดลมแม็กทำเควสประจำวันในการวาร์ปไปตรงนี้ที่เดิมปลูกดอกไม้ละไปขอข้ามเลยกัน
ไม่น่าใช่คนหลานต้องเปลี่ยนเป็นไฟรู้ไหมครั้งต่อไปอ่ะ Stay put. ดูดิน่ารักน้องน่ารักปรับตัวนี้ต่อมาเหลือลูกอมยังกระหึ่มเลยลูกอมฟันแตกแล้วมั้งก่อนโอเคก็ไปตรงนี้เดี๋ยวรีบขึ้นลูกอมหมดแล้วกันตรงไหนวะอ๋อเลยป้ายโอ้ชิวๆโอเค Things are about to get dicey. You wait. Be still. เรียบร้อยที่อยู่ไหนนะอยู่นี่เรามียาวๆโอเค Swan Fury. อ่านข้อความแชทก่อน ปิดเสียงดีกว่า Go away. Kamisato up. สิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรพอรู้เกี่ยวกับแบบคือการยืดอันติอะของเหยาๆไม่มีนะ คืออย่างคือผมไปแวะดูช่องคนทูตนิดหน่อย ไปดูตอนที่เขาจะปิดไลฟ์แล้วเนี่ยระยะเวลาของเดฟไทยแท็กเทนซี่อ่ะอยู่แค่5 วิและไม่มีกลุ่มดาวไหนที่ช่วยยืดเวลาอันติเลย ไม่มีเลยจะมีแบบโบนัสไม้ฟื้นฟูแรงตามชำนาญธาตุเพิ่มขึ้นได้หน่อยมั้ง
แต่มันก็ไม่ได้เยอะดีแถมเป็นที่6ด้วยผมไปไม่ถึงหรอก Game's up. Fun's over. เฮ้ยไอ้เคมาจระเข้ต้องตีต้นเต้นเนี่ยมาในเรื่องหลักเลยกว่ารับเควสก่อนAdd as. Thank you for comp. มาน่าจะพร้อมแล้วล่ะเตรียมตัวละครให้พร้อมตอนนี้เป็นธาตุเพลิงอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นธาตุหินตัวละครมันเป็นหูเต่าเย่อหลานเหยาๆแล้วก็ตัวเราSend them all. โอเคทีมนี้แหละแล้วก็ไปตกหินสักที่หนึ่งเสาเมืองหรือเย่อันไหนก็ได้แค่ซึมมาเราเป็นธาตุหินละเป็นดาบแป๊บนึงเอาเป็นไม่มีดาบ ดาบเซ็กมี3 ชิ้นน่ากดได้สักชิ้นหนึ่งเอานี้แล้วกัน EM เยอะไปหน่อยช่างเลยมาขออ่านแคปชั่นก่อนท่องพันลี้แสวงร่วงโรยบทเพลงลึกลับเดินไปรอบๆหลีเย่ก่อนวันเทศกาลเลเทนไลท์คือและไพมอนกลับไปที่หลีเย่โดยตั้งใจจะใช้ช่วงเวลาเทศกาลที่น่าจะจำที่นี้โอ้ปั๊บปุ๊บเจอปั๊บโดดไปเจอทัมเบอร์ก่อน แล้วก็ต้นคลิปต้นไลฟ์ตอนเข้าเกมก็ไพมอนก็พูดว่านี่ถึงไลท์เท่าไรแล้วสินะไหนดูซิมีอะไรบ้างประมาณนี้แหละมันเป็นการเกริ่นแหละนี่ต้องดูจากเบื้องบนว้าวมีปลาคูตรงนี้มีโคมแล้วก็เหมือนจะมีเวทีคอนเสิร์ตอยู่ตรงกลางใช่เวทีอยู่กลางตามคัดซีนโอ้ปีอีกแล้วเหรอถึงเท่าไหร่เนี่ยตลาดลิเยฮึบลองเลยกันมานี่ Paimon votes we go say hi to Xiangling first. พระบอกว่าให้เราไปหาเลี้ยงลิงก่อนโอเคแต่คนข้างหน้านี่มัน Xiangling? What a pleasant surprise meeting you here. ทักทายเซฮายปู่แม่เปิดมาเจอปู่เลยโอ้ Why, the pleasure is all mine. ฉันน่าพูดมากกว่า Surprise, surely. It must be fate that brings us together in this place. How have you fared as of late? ถามว่าช่วงนี้สบายดีไหมทุกอย่างสบายดีจ้ะ I sense you are older and wiser than the last time we met. It seems your travels continue to yield valuable insights. ก็เก็บประสบการณ์หนักมาก
เนื้อเรื่องโคตรเยอะเลยขอบมากนะ You are too kind. So, Zhongli, are you here to listen to stories over tea again? ฟังเรื่องเล่าเหรอ I had originally planned to set out after this last round of tea. However, แต่ว่ายังไงจ๊ะ I had planned to take a walk to Chingsa village and gather some nascent bamboo shoots, which are currently in season. A villager there once gave me a small sample, and they possessed a most excellent flavor. จะไปที่หมู่บ้านชิงเชอร์ใช่ปะเก็บหน่อไม้ที่แตกหน่อชาวบ้านที่นั่นเคยมอบให้แล้วก็รสชาติดีด้วย Huh? Nascent bamboo shoots? Why can't you just use normal bamboo shoots instead? นั่นสิ Wait, Paimon knows! Because Zhongli prefers the finer things in life, right? ตามวิจิตรในชีวิต Okay, Mr. Particular, let me guess. Ahem. The nascent bamboo shoot has a uniquely tender texture and a delicate sweet taste that its normal cousin cannot match. เออ An astute observation, Paimon. You know me well indeed. Larntern Rite is almost upon us, but besides the bamboo shoots, there are a few other items I have not yet procured from Director Hu's list. May I ask if you have already made arrangements for the days ahead? ขอหลายอย่างต้องจัดเตรียมเหรอมันแค่รายการหนึ่งเป็นรายการที่หูเต่าอ่ะมอบให้ก็ยังมีของมากมายต้องจัดเตรียมแต่ก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้ทั้งสองมีแพลนเลยปะ เรา ไม่มีอ่ะ Opportunity to say hi to some of our friends, but before we were able to figure out a schedule, we ran into you. Well then, might I invite you to imagine the sheer delight that is a soup cooked with the freshest nascent bamboo shoots in all the land. Generous cuts of pork belly ซุปหน่อไม้ที่แตกหน่อจะอร่อยมากแค่ไหนและใส่เนื้อชิ้นโตแล้วก็หน่อไม้ and left to simmer Tom, slowly for half a ด้วยกัน day. ครึ่งวันอาจจะตอบประหลาดหน่อยนะแต่กูไม่เคยกิน You're doing this on purpose, aren't you? Paimon's onto your plan. You just want to hoodwink us into fetching your bamboo for เดี๋ยวสายตาดิวันอยากสินะWhy, I assure you, I would do no such thing. I merely wish to inform you of the freshest, most succulent and flavorful bamboo shoots one could ever hope to taste. ผมในเรื่องอาจจะชอบแต่ผมไม่ชอบหน่อไม้ Let's go, traveler. Paimon's taste buds can't take it anymore. โอเคเดี๋ยวไป Collecting a few bamboo shoots shouldn't take too long. Paimon has got to get her hands on some of that soup. Such fine specimens are indeed well worth the excursion. Very well. I shall leave the bamboo shoots to you. Should you have the good fortune to find some, ได้จ้ะ please เดี๋ยวจะให้ share them with me as well. See? Paimon knew he was just bamboozling us. แบบบูสเซอร์ However, there is no need to rush. ไม่ต้องรีบขนาดนั้นหรอก The streets of Liu will be bustling with visitors and filled with all manner of celebrations during the festive period. By all means, ถ้าอยากทำอะไร go ที่อยาก wherever ท your interests lead you. ำก็ต้องทำตามใจเถอะได้ค The รับ nascent bamboo shoots would be but a wonderful final touch to a most exceptional feast. What an honor it would be to savor them in the company of friends. หน่อไม้บนโต๊ะอาหารก็เป็นการแต่งเพิ่มเติมการได้รบกับเพื่อนทุกท่านต่างหากที่จะแสดงคุณค่ามันโอเคไว้เจอกันที่สวนการกันมาได้จ้า We're heading out. Enjoy your walk, Youngli. Take care now, you two. ท่องพันลิตรแสวงร่องรอยบทเพลงลึกลับลำนำเพลงกล้องราตรีหนึ่ง Oh there. Come and see these rare and precious นั่งได้ไหมโอเค As for Director Hu's หลัก list, การของหัวหน้าโถงI shall attend to it after one last round of tea. เอ๊ะ As for Director Hu's list, I shall attend to it after one last round of tea. ครับเดี๋ยวใช้กันดูเข้าไปให้ตาดิโอเคนี่มีอะไรปะ
ไม่ฟังละไปแล้วก่อนไปป๊อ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 ปตามหาหน่อไม้ที่แตกหน่อก่อนวันเทศกาลเลเทอร์ไลท์คนและไพมอนไปที่ลีเย่อ๋ออันนี้โดยตั้งใจโอเคเหมือนเดิมไปหาหน่อไม้ที่แตกหน่อนี่ไงแต่น้องไก่ตรงนี้อีกเร็วตรงนี้ตรงนี้มันอาถรรพ์นี่นะนะแล้ว Bamboo shoot, bamboo. น้อย Nascent bamboo shoot. Oh, this one's only just sprouted, and it looks super fresh. Paimon thinks this is the one. เดี๋ยวอันนี้ดีปะฮะ These should be enough. Let's head back. แล้วก็ไปHelp! เฮ้ย Help! Did you hear that? Someone's calling for help. It's coming from over there. เฮ้ยน้องนั่นใครเนี่ยโอ้ร่างเล็กเพลียวช่วยคนขึ้นน้ำขึ้นจากฝั่ง Are you okay? Did any water go down the wrong pipe? โอ้นักดนตรี I think I'm okay now. Thank you so much. That was scary. Well, at least you're all right. คนที่ช่วยOh, a little girl? นิดGreetings, everyone. My name is Yao อ๋อ Yao. ยาว Pleasure to make your acquaintance. Whoa, she's so well mannered. ๆแล้วดิ My name's Paimon, and this is the traveler. สวัสดีคนนี้จ้ะ I'm Dvorak, โจ a แร็ก musician from Fontaine. อ๋อฟันเทน I came through Stone Gate, intending to head towards Liyue Harbor, but then I became captivated by the beautiful scenery, and before long, I was completely lost. เขาบอกว่ามาทางสโตนเกตก็ทิศเหนือของลีเย่แต่ไม่ได้มาทางฝั่งเรืออ๋อโอเค Just now, I was so mesmerized by the waterfall that I slipped and fell into the water. If it weren't for Miss Yao Yao's help, I shudder to think what might have กี happened. ตาร์ไม่พังหรือว่าถ้าลงน้ำขนาดนั้น It's all right, Mr. Dvorak. โอ้ยน่ารัก The splashing around the bottom of the waterfall means the stone path is always wet and slippy. You definitely have to be careful. Next time you're exploring an unfamiliar environment, try to focus on what's right in front of you. Don't let your mind wander. As long as you watch your step, accidents like this won't happen anymore. Yes, ma'am. Just I by now. understand. I'll remember to be more careful next time. Oh, are you hungry, sir? Oh, I'll be fine. Please, sir, it's quite all right. I was born and raised here in Liyue. It's only natural for me to extend my hospitality to any guests who are passing through. I expect you still have quite a long journey ahead of you. It's very important to keep your energy levels up. I still have some lotus flower crisps left in my backpack. Why don't we split them between the four of us? หรอเด้อ Oh, what a thoughtful kid! She even has some for Paimon. You're welcome. โอเคแบ่งกันกินโลตาฟาวชิพ So tasty. If only there were more. เชิญได้กินสุดยอดนะไพมอน Having a healthy appetite is a good thing. It means Paimon's still growing. If I'd known I was going to run into you, I would have made a second batch. Hope you're taking notes, traveler. This is how you treat your Paimon. จะไปโอ้อะไรแก What do you think, sir? Are Liyue's snacks to your taste? I wonder if they're not sweet enough. No, they're perfect.
When I was traveling through Mondstadt, I had a chance to try one of their moon pies. It had a meat filling, unlike these crisps. But apart from that, it seems like they follow a similar cooking process. เคยกินเมืองพายที่มัน Both ใส่ are มาก่อน delicious in their own way. โอเคเทคนิคการทำใกล้กันแล้วก็รสชาติดีคนละแบบ As for Fontaine's cooking, though, ส่วนบ้านเกิดit's been a long time since I've had a taste of home. เอ้าไปในจอนเหรอเนี่ยไม่ได้กลับบ้านเกิดหรอ Sounds like you spend a lot of time on the road, huh? I do. It's part of my job. I'm one of the main organizers of the Iridescence Tour. อ๋อเป็นหนึ่งในผู้จัดงานทัวร์แสงสีตะกราตาก็เลยไปทุกที่ Iridescence tour? ผมไม่เคยได้ยินนะ The เอ๊ะ Iridescence Tour is one of the biggest Cái đấy music gì nữa à? festivals in Fontaine. We're looking to expand, though. Our aim is to hold a festival in every nation. เทศกาลดนตรีของฟอนเทนเป้าหมายคือขยายขนาดงานและก็จัดเทศกาลดนตรีถ้าจำไม่ผิดอะซินเหยียนเคยเล่าซินเหยียนเคยพูดถึงในแพท2.2 เรื่องที่ว่าจะมาจากคอนเสิร์ตในสมะอินาสมะสุดท้ายก็แห้ว ก็เลยไปทำอย่างอื่นแทน At least, all the main organizers share this goal. Unfortunately, it's a long story, so I'll spare you the details. But anyway, so the main reason I'm traveling all around Tavad is to promote our music festivals. But I have some personal reasons, too. มีจุดมุ่งหมายโอเค Well, what are they? บอกได้เลยจ้ะ Already. Let me see. Well, to explain it in full, I'd have to start with a story from my ancestors. I don't want to take up too much of your time. ขอทิ้งร่มหน่อยแล้วกันจะได้เล่าง่ายๆหน่อย Oh, I love listening to stories. We want to hear it too. Okay, then I'll start from the beginning. The story goes that my ancestor, who was also a traveler, once slipped and fell into a lake during his travels. As he was sinking and gasping for breath, he heard a wondrous tune in the air. ตกน้ำจมน้ำแต่ในนั้นได้เสียงเพลงไพ They เราะ say it was the most beautiful, moving melody he had ever heard. เพลงที่ไพเราะที่สุดที่เขาเคยฟังมา Even in that life and death moment, the ethereal music seized his full attention. ทำให้ลืมสถานการณ์ที่ว่าตัวเองจมน้ำอยู่ เพราะมันราวกับว่ามันเป็นเสียงสวรรค์ When he finally came to, แล้วก็ he ไม่ได้ found กลั that บ he มา had already been brought สู่บน ashore, ฝั่งตอนไหนไม่รู้ แล้วก็มาเจอเขาก็มีผู้หญิงแปลกหน้าด้วยออร่าที่โดด with เด่น an almost divine aura. ถ้าบ้านเราเรียกว่าพระมหาชนกใช่ไหม ใช่ป่าวะใช่ดิที่ลงน้ำไปอะโดนพายุซัดอะแล้วก็ซัดกี่วันจำไม่ได้7 วันป่ะผมไม่แน่ใจ Once she saw that he was no longer in danger, she left without a word. พอเห็นว่าบรรพบุรุษของฉันไม่เป็นไรเธอก็จากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำเธอไปไม่ลาสักคำไม่ใช่ My ancestor tried to run after her to give his thanks, but although a mere dozen paces separated them, no matter how quickly he gave chase, he drew no closer and remained a dozen paces behind. จะไปขอบคุณแต่ว่ารู้สึกว่ามันอยู่ห่างกันอะตามไม่เคยทัน In the end, all he could do was to bow in thanks to the woman as he watched her walk away towards the rivers and mountains in the distance, before at last he turned around and made his way home. บรรพบุรุษของฉันได้แค่แสดงความขอบคุณต่อแผ่นหลังของหญิงสาวแผ่นหลังอะไรหรอพร้อมทั้งพวกเขาแล้วก็แม่น้ำที่อยู่ห่างไกลจากนั้นก็หันหลังแล้วก็เดินทางกลับยังบ้านเกิด Once he returned to Fontaine, ได้ he กลับมา began ที่ to บ้าน learn เกิด instrument เขาได้รู้ดน so ตรี that he และ could ก็ spread ทำเพลง his บทกวี story far and แล้วก็ wide, เล่าเรื่องนี้ไป just ทั่ว like ทุก the สารทิศ poets. After generations of retelling, embellishing, and dramatizing, people have come to think of that lady as something like a fairy. จากนั้นก็ถูกเผยแพร่แล้วก็ถูกแต่งขึ้นแล้วก็ถูกมองว่าเป็นเซนหญิง The story has Jen become Jingwa. something of a local legend in Fontaine. It's called The Lady Overlooking the Lake. ตำนานที่รู้จักกันดีในฟอนเทนที่ชื่อว่าทะเลสาบที่เซนหญิงคอยปกปักรักษา People now say that if you go down to the lakeside and play an instrument, so long as you play a pleasing melody, you will hear a fairy lady who is hiding out of sight playing along with you. หากดนตรีแถวริมน้ำในป่า เมื่อเล่นในระดับที่ดีมากพอจะมีเซียนหญิงล่องหนมาร่วมวงด้วย Wow!
Well, Wow. yes. As it stands now, it's become a touch too romantic and detached from reality. But I understand the original story. เรียกว่า and โรแมน its ติกแล้วก็ไปสมจริง historical เข้าไปนะ grounding แต่ better ฉัน than ก็เลยว่า anything ความ else. จริงเป็นยังไงอะ I wanted to find out the truth ก็ of เลยอยาก this. จะรู้ได้ดีแล้วก็ตามหาต้น So I ต่อ decided to แล้วก็ตาม retrace หา the ancestor ลูกหลาน steps ของหญิง and สาวคน search นั้น for หร that อ lady's modern-day descendants. ใครกันแน่นะ Of course, there's no way of knowing where my ancestor fell into the lake all those years ago. So I always knew that the search would be akin to ไม่ looking เหยา for ๆเอง a เปล่า needle in a ไม่รู้สิ haystack. เลือกเป็นกิกกี้ที่แบกเซียวมาก่อนหน้านี้ I've spent many Wait, years let's see. on the road now, and I'm nowhere near as fit as I was in my youth. The wish that I've spent half my life chasing after has now become something of an obsession. แต่ยังหาไม่เจอ แล้วก็อายุก็เริ่มมากขึ้น I haven't lived half of my life yet, but still, I understand how you must feel. Paimon too! It's like... imagine if you saved the center of a lotus flower crisp, which is the best part, by the way, because you wanted to eat it right away. But then suddenly, sploosh! It falls into the water, never to be seen again! ดูหน้ากูด้วย ก็เหมือนกับเก็บไส้ตรงกลางที่อร่อยที่สุดของโลตัสฟลาวเวอร์คริฟกินไว้ที่หลังนี่แหละไว้กินที่หลัง เสียดายที่กินมากแท้ๆแต่ตกลงไปในน้ำโอเค Paimon would definitely remember that for the rest of her life. There's no need to feel sorry for me. I've made some progress over the years. For example, I've concluded that the story must have taken place in Liyue. เบาะแสตอนนี้คือน่าอยู่ที่ลีเย่ Oh, so you finally found a lead? Yes, in fact, that's an intriguing story in and of itself. I'd always known that Mondstadt is the city of song and freedom, but more recently, I heard that the Animal Archon returned to Mondstadt for a festival in the fall, and learned that he himself is a patron deity of music. มอนสเตดเป็นเมืองเสรีภาพกวีเร็วๆนี้ได้ยินมาว่าท่านเทพแห่งสายลมกลับมาที่มอนสเตดในรูปใบไม้ร่วงว่ากันว่าเขาเป็นเทพผู้คุ้มครองดนตรีด้วยเหมือนกันถ้าตามรสนิยมของเอฮิกายก็ใช่ So I prayed for the Animal Archon's guidance in the Mondstadt Cathedral, and as soon as I set foot back outside the front gate, I noticed a cluster of leaves being blown in the wind further and further west towards Stone Gate. ก็ประทานพรหวังว่าเทพแห่งลมก็จะประทานแนวทางพอจะบดปุ๊บก็มีลมพัดไปที่โซนเกตโอเค A friendly local told me that this meant the wind was guiding me in the direction of Liyue. So I followed their advice and made my way here. ก็เลยมาลีเย่สินะน่าจะอยู่ที่ลีเย่แหละ Right? You get it. I knew I'd find someone that agrees with me eventually. Are you sure? It sounds a bit too much like one of those fake legends told Ui. by those treasure hoarder guys to scam gullible grannies from Jingsa Village. มันก็ Rex Lapis has returned to the world. Just give me some incense and a little more towards the travel fees, and I will pass your gift on to the Lord of Geo and ask him to keep you and your family safe and well. And so on and so on. แล้วเราจะปกป้องคนในหมู่บ้านของคนยุโรปปลอดภัยอะไรตอนนั้น Don't worry, Yao Yao. We have a lot ประสบการณ์ในการแปล experience deciphering ความ common ปรากฏการณ์ footsteps. แบบได้มากมายอันไม่ต้องห่วงจ้ะ And anyway, you only got scammed if you handed over Mora, right? Actually, to express my gratitude, I did spend rather a lot of more on several bottles of fine wine, which I left at the statues of the Seven along the way. Oh dear. Well, how about this, ladies and gentlemen? Why don't I bring you all to Yujing Terrace to see Miss Ganyu? I don't know very many people, so I can't help you out much. But Miss Ganyu and the Chising know just about everything. If you've been scammed, they'll help you get your Mora back. And if the wind was telling the truth, and you want to keep looking for that lady's family, they'll be the best people to ask. โอเค But you've already helped me so much. มาอะไรกูว่าง I was gonna take some new medicinal herbs and plants I picked to Miss Ganyu anyway, so it's no trouble at all. You know what? It's been a minute since we saw Ganyu too. It should be nice to pay her a visit before Larntern Rite. เยี่ยมดีเบตตัวแรกในเกมในอดีตผม All right. Well, my sincere thanks to you all. ดีเบตหน้าดาวนะ I will never forget your kindness.
Okay, everyone, please follow me. I'll be your guide. Remember to watch where you're going, okay? Uh-oh, Paimon's out of a job. Oh well, Paimon will just be a cheerleader instead. ดูได้กูด้วย ไปที่ท่าเรือเตเย่อ๋อโซนเกตพันมาตรงนี้ เดินทางไกลเอาเรื่องเนี่ยนะ เดี๋ยวขอแวบแป๊บนึงทำอันนี้ก่อนลืมเอ็นออฟไลน์ไม่เสร็จเลยอะไรวะที่ต้องทำนี่อ๋อโอเคต้องกินต้องใช้หนูชอบที่มันสะบัดอ่ะแล้วLiyue Harbor looks very different from when I came last. It's almost as if I'm listening to the same melody, but with a richer timbre and new variations added. Well, we are here during Larntern Rite after all. ปีมีของนี่นะ It only comes once a year, so they always have a big celebration. ใช่เลยจ้ะ It's fair to say that this time of year is when Liyue Harbor looks the prettiest. Great. Let's go and check it out. I can't wait to get into the city and see it all up close for myself. Okay, let's go. The streets are breathtaking. Smiles and laughter everywhere I look. It's contagious. I can almost feel the music in the air. I have the urge to start waving my conductor's baton. I'm glad that you're enjoying the city. Tên gì? Tên PC. Oh. Hey, everyone! Fancy meeting you all here. What a nice surprise. Hello, Xinyan. Let me introduce some new friends. They are... Traveler Paimon and Mr. Dvorak, right? Oh. I've known them all for quite a while. คุณรู้จักกันด้วยเนี่ย When I was last here to advertise a Liyue stop for the Iridescence tour, Xinyan was one of the few people willing to give me the time of day. โอเคก็เซียนเหยียนสนใจเรื่องนี้นะ Well, feels
Feels like I've been chasing this iridescence tour bandwagon halfway around the world, but I keep getting stood up. What's going on, Mr. Dvorak? โดนเทอะตอนก็เคยโดนเทมาก่อนนะ I'm so sorry, Xinyan. We've had a string of terrible luck recently, and every time we've tried to put on a show, something or other has come up to stop our plans from materializing. Is that right? I guess it can't be ใช่ได้ helped. นะ So, what brings you to Liyue Harbor at this time of year anyway? Thinking of putting on a music festival during the Larntern Rite celebrations? A Lantern Rite music festival? ติดเลยทันไรหรอ No, I'm actually here on personal business this time. ฮะ So no Larntern Rite music festival? I mean, that's not just up to me. Hosting a music festival takes a lot of funding and personnel. Moreover, I've never worked with the Liyue authorities before. Even if I were to start putting something together right now, I think it'd be too rushed. Wait, but we're going to meet the Liyue Qixing, aren't we? And they're the ones in charge. ว่าเขาช่วยได้นะ Uh-huh, that's right. Miss Keqing and Miss Ningguang can make anything happen. You mean... What? ได้ดี This is ทำ the ได้ perfect opportunity! Well, sure, it might not work out, but it can't hurt to bring it up as a suggestion. That's the spirit! See? Even the Traveler agrees with me. Mr. Dvorak, don't let yourself be put off by the fact that a few things haven't worked out recently. As for the performers, I can put you in touch with some local artists. My friend Yunjin is a well-known opera singer in Liyue. With her support and a commissioned song from the Yunhan Opera Troupe, we should be able to get something going. ให้เย็นไปดิก็ได้ What about you, แล้ว Xinyan? เสียล่ะ Are you just going to sit this one out? What do you take me for? เขารู้ไปแล้ว If we actually managed to make the Iridescence Tour Larntern Rite Grand Concert a reality, you think I'd let anyone else perform the opening act? Wow, there's that rock and roll สป spirit. ริตมาเต็มมากจ้า What do you say, Mr. Dvorak? อ่ะลงว่าไง Okay. I'll give it a shot. But the opening act is not something to be chosen lightly, Xinyan. I will judge your work by the strictest of standards, so please make sure you are fully prepared. Are you kidding? I thought you'd never ask. Whew, guess my shopping time's getting cut short. I'm gonna head back right away and start working on this. Yao Yao, if you run into your senior on the way to the Qixing, please send her my regards. Okay, I promise I will. Good luck with your music, Xinyan. You've got this, Xinyan. โอเค So about the senior of yours Xinyan mentioned just now. Is that anyone we know? Yes, it's Xiangling. She's mentioned you two before. ไปเสียงลิงต่อ Xiangling's always thinking about cooking. Whenever she gets scrapes or burns, she just leaves them to heal by themselves. She definitely needs someone around her to look after her. I know you must have looked out for her a lot too in the time you've known her. So, thank you for that. ว้าว เก็บของกันไปบนึง Take it easy. เห็นปะโอเคไม่เป็นไร Oh, it's Master! Is it okay if I go and say hi to her? อาจารย์เองจ้า Oh, calm down now, dear. I'm not about to run off anywhere. I'm not a bundle of energy like you. I haven't seen you in days, Master! I've missed you. Oh, bless you, Yao Yao. You do say the sweetest things. Ah, look who it is. Visiting friends during the Larntern Rite, are we? สวัสดีจ้า You're half right, Madam Ping.
We were also trying to help out Mr. Dvorak over here. We were on our way to take him to see the Qixing. Hello, ma'am. I am a musician from Fontaine and an organizer of the Iridescence Tour. I don't suppose you've heard of it. Master! The Iridescence Tour is a super famous music festival. An old lady like me wouldn't know much ไม่เคย about ได้ยิน that นะ sort of แต่ thing. ฟังดูไม่เร็วเลย A music festival, you say? It sounds terribly exciting. ถ้าเพิ่มดนตรีลงไป Oh, right! Madam Ping, how would you feel about that? You're an elder of Liyue, and you know all about Liyue's cultural traditions. Hearing your thoughts would definitely help us figure out how best to approach it. For example, do you think it might be a bit too modern, or is there any other issue? Why, not at all. Music pays homage to history and culture, and it can also be ยัง a เป็นสะพาน bridge เชื่อมระหว่าง between วัฒนธรรม different ต่างๆได้ด้วย civilizations. Times change, and the music ด้วยการเปลี่ยน enjoyed ของ by เว the ลา youngsters ดน of ตรีใน today หนุ่ม is สาววันนี้ที่ no ชอบ doubt very อาจ different จะไม่ from the เหมือน tunes เหมือน I ส was มัยฉัน accustomed to in my youth. แต่สิ่งที่ดีก็ยังมีเรื่องอื่นเยอะแล้วล่ะ All fine things in life can be appreciated. And so, I look forward to it immensely. Hear, hear. I do believe that, my own dear grandmother aside, you are the wisest old lady I've ever met. Goodness gracious, you're all being suspiciously sweet today. Yao Yao, whatever have you been feeding them? Master, you're in such a great mood today. You're even cracking jokes with the rest of us. Oh, well, I'm sure you must have plenty to be getting on with. Yes? Run along now. Don't let me hold you up. เอาล่ะ Thanks, Madam Ping. We'll see you again soon. เราคุยทีดิ You mustn't be afraid to try new things. If you never try, เรา you'll ลงมือ never ทำดู know. แต่อย่ากดดันตัวเองนะล่ะ With your contribution, I'm sure this year's Larntern Rite will be a most spectacular one. ฉันเชื่อว่าเทศกาลเลนเทอร์ไลท์ในปีนี้จะต้องตื่นตะการตาเพราะพวกเธอขึ้นเพราะพวกเธอแน่ขอบคุณครับเก็บก่อนไม่ได้เก็บมานาน What if Master finds out? เก็บขอเก็บไปนึงปึ๊บ Take it easy. Okay. เนี่ย Hello. And when you meet with the Ministry of Civil Affairs, please remind them that the festivities are not an excuse to procrastinate their work. ก็พูดถึงเรื่องงานปกติ Understood, Miss Ganyu. I'll take my leave now. Ganyu! What brings Oh. you here, Yao Yao? I've brought all the medicine you asked me to pick for you. Oh, and here's a pack of sweet flower seeds as well. อ๋อมีใบสีฟ้าด้วย Also, แล้วก็ใบสีจากแห้ง these dried Chingshin leaves make a great pot of tea that's very good for you. I know you've had a lot to deal with at work recently, but you shouldn't push yourself too hard. If you're not careful, you'll end up falling asleep in the grass again. Well, this is weird. It's like a responsible younger sister talking to their disorganized older sister. เคยกับน้องสาวที่มีความรู้กับพี่สาวปั๊มเป๋ยนะ อย่าคิดมากเลยนะ Thank you, but Paimon's criticism is quite valid. I do have a tendency to neglect matters outside of work, and that's something I should improve on. Oh, my apologies. I don't believe we've been introduced. Ah, Paimon will do the honors. เราเริ่มไปแล้วก็พูดเรื่องนั้นแหละ What's wrong? Did Paimon go over everything a bit too
his plan. If there's anything you didn't quite catch, Paimon's more than happy to go over it again. It may be ค่อนข้าง a ยากก็ little difficult to make this happen. Oh? Well, the Larntern Rite is the most important festival of the year. Our celebrations must not only be visually spectacular, but also appeal to the tastes of Liyue citizens from all walks of life. The Iridescence Tour is relatively unknown in Liyue. It's difficult to predict how a brand new show will be received. It would be quite risky for us to bet everything on this one music festival. All very valid points. I completely understand. Therefore, we will not replace or cancel any of our pre-existing program. However, I will submit a proposal requesting to put the Iridescence Tour special performance as the final act of this year's festivities. รายการสุดท้ายเหรอ Some live music will certainly add to the festive atmosphere on the night of the Larntern Rite. As for the venue, การท่าเรือไหม let's reserve a space at the docks. ไม่ใช่การแย่งซีนแต่เป็นการทำให้เพอร์เฟกต์อะ Yes, my thoughts precisely. Now I just need to take some time to give this proposal some polish. As long as I clearly lay out the pros and cons and highlight the key points of the proposal, given that Ping and the Traveler have both given the idea their blessing, I'm confident that Qixing will be sure to give it serious consideration. Mr. Dvorak, I will need to discuss with you the number of musicians เจ้า who บทด will น be ตรี coming to Liyue, แล้วก็ as well as their ที่พัก catering อา and หารที่ accommodation พักอาศัยแล้วก็อาหาร requirements. การกิน Oh, yes, certainly. Let's step to the side and discuss further. As soon as there's work to do, Ganyu's as diligent as ever. ไว้วางใจได้เหมือนเคย I couldn't agree more. Master once said that everyone has things that they are good at and things that they are less good at. So, with that in mind, Ganyu shouldn't feel compelled to become perfect at absolutely everything. I'm good at taking care of people, so that can be left to me. Wow! Hey, Yo-Yo, can you take care of Paimon too? Paimon's getting hungry again. เกี่ยวกับการหน่อยสิ I'm afraid my backpack's empty now, but if you let me know what you like, I can bring you some of your favorite dishes next time we meet. Apart from lotus flower crisps, what else do you like? Anything sweet, and anything that's made from slimes. แล้วก็สลับเลย Here's what I've drafted so far. Anything else you want to add? No, this is excellent. I'm racking my brains, but I don't think you've missed a single thing. Perfect. Then we'll leave it as is. I'll go make an official copy. Oh, perfect timing. We were just wrapping up our discussion here. เร็วจัง Not at all. Every second counts for a complex proposal such as this. I will inform the Qixing of this development immediately. Please give me a moment to pass on the message. Yao Yao, thank you for bringing my herbs. I will make sure to take them. โอเค Remember to make tea from them first, Ganyu. เดี๋ยวเคี้ยวใบแห้งเปล่าๆล่ะ Chew them raw. I will. Okay, I should be getting back. If Yo-Yo stays out for too long, Mom and Dad will be worried sick. Everyone, I'm sure that the music festival will go off without a hitch, so don't worry. And in case I don't see you before, I wish you all a very happy Larntern Rite. Thank you, Yao Yao. Happy Larntern Rite to you, จะ too. เป็นแลนเทอร์ไร We should go get dinner together sometime. รออยู่ที่เดียวเวลา2 ชั่วโมง เราคุยกัน That lady I just talked to, คุยกัน Ganyu, อยู่เป็นคนที่ she really thinks of everything. ตัดตรองคิดรอบคอบมาก Got me wondering, ทำให้ฉันคิดได้ว่า could it be เป็นเพราะฉันไม่เตรียมพร้อม that สำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินให้มากพอต่อนะ I've been down ที่ to ได้ a ทุบเหลวครั้งในครั้งเล่า failure นะ to properly prepare for different contingencies? โอเค ฉันอยู่ตรงนี้ ติ๊กตอกติ๊กตอกมีไทยซ้ายด้วย
อ๋อเคยชิงก็มาด้วย Greetings, traveler, Paimon, and Mr. Dvorak. Call me Kuching. Ganyu has brought me up to speed on everything. I'll get straight to the point. The Qixing have approved Ganyu's proposal. Over the next few days, I will be working with Mr. Dvorak on behalf of the Qixing to facilitate the organization of this concert. โอเค ได้ด้วยสมแล้วที่เป็นเคยชิง Please, the Qixing have a duty to deal with matters such as these. We have merely moved things forward to the next step. As such, it is my privilege to work with you on this exciting project. Thank you so much, Kuching. I'd become quite discouraged after our recent failures and was expecting the same outcome once again, so I didn't dare to get my hopes up. Never in my wildest dreams could I have imagined this going so smoothly. It's like a dream come true. Right. Time for me to call in the performers. To stage a concert at a high-profile event like this is a rare opportunity. We'll make sure it's a night to remember. Yes! Our music band's finally getting fired up! Hell yeah. Yes, indeed. I know exactly what I'm doing from here. For a musician, music will always be the language they are most fluent in. ไอ้เรื่องความปรารถนาล่ะ Oh, that. That can wait for another time. Oh, Ganyu? What's wrong? อะไรอะ they told me all about Mr. Dvorak's situation, but I was so engrossed in drafting the proposal that I forgot all about it. Oh, that's quite all right. I don't even know what the person I'm trying to find looks like, so it was always going to be a long shot. Don't worry about me, Ganyu. Your time and energy are needed elsewhere. I'm sure you already have plenty to deal with between this concert and everything else going on during the Larntern Rite. ก็เป็นตัวกันอยู่อย่างไงวะ Thanks. It was just that I had a few initial thoughts when I heard your story. For instance, I wonder if this lady your ancestor met might have been an adeptess. What do you think? ว่าใส่น้อยไปอะ To tell you the truth, Mr. Dvorak, I am somewhat related to the adepti myself. I am part human and part Qilin. The Qilin is an illuminated beast. I know how important your quest to get in touch with your roots must be to you, because I've been there myself before, trying to find out where I belonged. Did you say the Adepti? And แก you're งกึ่งเทพกึ่ง illuminated กิเลน beast, part Qilin? Are you telling me all the rumors of the Liyue Adepti are real? So it's not just artistic Sia. license? ไม่ได้แต่งหรอก Bet they're real! แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเจอง่ายนะ Though, like Julian Karst itself. There's nothing specifically stopping you from going there, but getting in and out of there is quite an ordeal. Yes. Anyway, if you're looking to uncover a lost melody or shine light on a forgotten aspect of Liyue's cultural history, I'm probably not the best person to ask. But if it's a person you're looking for, then I just might be able to help. I see. I think I understand the situation now. In that case, Ganyu, shall we divide the work between us? ในการจัดการแล้วกัน That was also my thought. Great. So Mr. Dvorak and I will concentrate on things here in the city to make sure the concert goes according to plan. In the meantime, Ganyu will reach out to our network and try to find the person he's looking for. How's your workload at the moment? Will you be able to make time? I can probably get through everything เข้ามาระดับเลย 2 2 วัน days. รอโอ้โห I don't sleep. ไม่นอนได้กันเล่า I don't sleep. Even for someone with illuminated beast blood in their veins, working for such an extended period without a break will take its toll on your health. Somehow that does not sound persuasive coming from Kuching. Be it but 3 moons from the start, he who returns is แม้ not จะเพียง he that 3 วัน departs. แต่ก็มีพัฒนาการเช่นกัน Even I know the importance of maintaining a healthy work-life balance. In เวลา that บาลานซ์ case, งั้นก็ 3 days. 3 วัน All right. โอเค ตาม I can work with ตามนั้น If you have the time, would you join me for this search? You're well known to many of the Adepti and respected among the people. I'll feel much more at ease with your company. โอเค ไม่มีปัญหา Okay, then let's meet back here in 3 days. เจอกันอีก3 วัน Watch this space, Mr. Dvorak. We'll get to the bottom. รอได้เลยลูก
you're all so helpful and kind. I just... Just think. Imagine if we found the Adeptus lady, or one of her descendants, and got them to come to the performance. Wouldn't that be amazing? It'd be such a happy reunion. And that's exactly what this festival's all about. สายลมที่ชักนำคุณก็คงไม่เป็นไหนเหมือนกัน You're right. Okay, I'm gonna pull out all the stops to make this Larntern Rite a true extravaganza. We should probably get going. Mr. Dvorak, could you come with me to confirm the site? Ooh, we're coming too. I was wondering, what are your thoughts on music? What does it mean to you? ดนตรีเสียงที่ไพเราะปะ Sounds nice. Truth be told, the question of what music means to people is one that I've been pondering for quite some time. Let's revisit this question after the concert. อยู่ดีก็เจอหนังสือ So, are you buying or not? ตรงนี้ตรงกลางสวัสดีคนที่เข้ามาด้วยครับ ตอนนี้กำลังซึมซับในเรื่องแบบอินเรื่อย Lady Yuhang? ๆเนาะเว้ยเท่มาก Bywin, what is it? เกิดอะไรขึ้นเหรอ Per Lady Ningguang's orders, I've been gathering intelligence outside of the city with the goal of uncovering and dispatching any trouble ahead of the festival. มีปัจจัยที่ไม่แน่นอนหรอ I am told that a strange melody was heard somewhere along the coast. I was wary of investigating further on my own, so I was just on my way to report this incident to Lady Ningguang. ในวันจันทร์ที่เสียวคราว But I'm worried that if we don't act right away, we may miss the window of opportunity to take appropriate action. I understand. In that case, เดี๋ยวจัดการเอง Yeah, Kuching, you're busy enough as it is. เราว่างง่ายๆเราว่าง Things in the city that needs your attention. Leave it to us. Don't worry. Whatever it is, we'll definitely be able to handle it. หมายถึง Well, ทวเลอร์ she will handle it. กูอีกแล้ว With the traveler on the case, it's as good as dealt with. Thank you. This will be a great help. I will inform Lady Ningguang about the situation. Once it's resolved, please come and find me again at Yujing Terrace and let me know. Will do. And say hi to Ningguang for us. จ้ะ you have my thanks too. Stay safe and come back as soon as you're finished. Good luck. She said she'll reach out to the Yunhan Opera Troupe? Huh, I see. ติดต่อสิเป็นก่อนคณะกรนิ้วยืนหันเหรอ Then I'll arrange for a เดี๋ยว rehearsal เตรียมที่ venue ซ้อมแล้วกัน accommodation as soon as ว่าคืนนี้ possible. คุณลงตัวให้แล้วกัน Everything should be ready tonight. Many thanks, Kuching. You know, I once heard someone from Liyue ว่อง describe ไว a ดังสาย person ล as มเฉียบขาด swift กลาง as สายฟ้า lightning and ตอนนี้ไม่ agile เข้าใจ as หรอก the มันคือ wind. อะไร At the time, I thought it was a curious expression, and I had a hard time piecing together a mental image of such a person. But now, having seen Kuching in action, I honestly can't think of any other way to describe it. It's such a vivid and expressive phrase, a testament to the richness of Liyue's culture. You're too kind, Mr. จะเยอะเกินไป Dvorak. ละโอเค ไปตอนนี้กี่โมงแล้ว2:34ไปที่ไปหวานพูดถึง ตรงนี้เหรอ เก็บเบ็ดแป๊บนึงนี่เหรอ
this strange tomb is coming from around here, right? แถวนี้ใช่ปะ But Paimon doesn't แต่ hear ไม่ anything. เห็นอะไรเลยน่ะ There doesn't seem to be a soul in... I was just wondering who Oh. in their right mind would come out to a place like this. So, it's you two. Yuan! อ้าว How'd you sneak up on us like that? You nearly gave Paimon a heart attack! You look pretty alive to me. Can't have spooked you that bad. ยังสวยเสมอ You... Fair enough. ผมสังเกตได้อย่างหนึ่ง เวลาที่ตัวละครเข้ามา มันจะมีจังหวะกดสเปซบาร์หรือกดฉากต่อไปมันจะชะงักนิดนึง มันเหมือนกับว่ามันประมวลว่า ตัวละครเนี้ยจากที่เราเล่นเกมมามันเคยเจออย่างถ้ายังมันจะขึ้นหน้าตัวละครเลยว่าตัวละครเป็นคนอะไรยังไง เหมือนที่เราพบเอโซครั้งแรกคล้ายๆกัน เกี่ยวกับต้นตอนประหลาดนะ Ah, you're here for that too? Saves me a bit of explaining. Come with me. I've already reconned the perimeter, so we should be safe. ตรวจสอบดูแล้วกัน เก็บ The doors and the windows are all fine. So there definitely Look up wasn't a big deal. break-in. ตรงนี้ล่ะ The stuff by the door is in pretty good condition, though. It can't have been too long ago that someone was last living here. ข้างประตูก็สะอาดเหมือนมีใครบางคนอยู่ไม่นาน หน้าต่าง This place is completely empty. May There's be nothing alay. valuable left here at all. How strange. สภาพเหมือนโจรปล้นนะ แต่ไม่มีร่องรอยการต่อต้านเลยอะ There's no sign of a struggle. The bad guys could have sneaked in ถ้ามา while ตอนไม่อยู่ Fiona was ก็ gone, น่าจะ but then how มี do อะไร you แปล explain กๆสิ why the door and windows are intact? Seems you've done a pretty thorough inspection. So, any theories on what might have happened here? Yaylon, you didn't hide some of the evidence from us on purpose, did you? ไม่ละ Why มั้ง would I make this more difficult for you? We're on the same side here. Okay, well, ยังไม่ออกอะ he gives up then. Paimon's got nothing. What about you? Give up as well? แล้วเกี่ยวอะไรกับต้นตอนปะวะ Your instincts are pretty good. เออ Or perhaps it's not instinct. The strange melody is one of the few pieces of information you have available after all. Let me share a folk story with you. A long time ago, there used to be a group of bandits in the Liyue countryside who would sound a horn every time they were about to raid a village. กลุ่มโจรที่อยู่บริเวณชานเมืองหนีเย่เพื่อเขาปลอดภัยทุกครั้งที่บุกเข้าไปในหมู่บ้าน But it wasn't a rallying cry to rouse their fellow men. It was a disconcerting tune, meant to intimidate the weak and warn them of their impending doom. แล้วก็เสียงนั้นไม่ได้เพิ่มบรรยากาศ แต่เป็นการพูดคำผู้หย่อนแอโดยเป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่ง To escape with their lives, the villagers would abandon their homes and flee overnight, taking only their most valuable belongings with them. Everything else was left behind. เพื่อรักษาชีวิตก็เลยหนีออกจากบ้านชั่วค่ำคืน แล้วก็พบสมบัติที่มีค่ามากที่สุดโดยที่ไม่คำนึงถึงสิ่งอื่น The bandits were eventually brought to justice, but the fear and trauma remained in the villagers' hearts. แม้จะถูกจับไปหมดแล้ว แต่ก็ยังมีความกลัวแล้วก็บาดแผลฝังลึกของชาวบ้านอยู่ Whenever they heard that melody, they would feel like their lives were in danger once again and flee immediately. และเวลาที่ได้ยินทำนองในอดีตจิตใต้สำนึกก็จะคิดว่ามีโจรแล้วก็วิ่งหนีไป The culprit of this crime exploited that very fear to get access to this house without having to force their way in. ซึ่งคนร้ายก็ใช้วิธีนี้อยู่ That's quite the story. The victims obviously will have gotten quite a fright, but at least they won't be in any great danger. แม้ผู้เสียหายอาจจะขี้ขลาดหน่อย แต่ก็อย่างนั้นก็ปลอดภัย The important thing now is to find this copycat criminal. ใช้ที่หนผ่านท่าได้ปะ On any other day, that'd probably be a good idea.
Unfortunately, it's not gonna work today. มีประโยชน์ในวันธรรมดาแต่วันนี้คงใช้ไม่ได้ Take a look around and you'll see what I mean. This criminal is clearly well versed both in using music to commit crimes and in making a clean getaway. Not only did they stay off the muddy road to avoid leaving footprints, it looks like they were also careful not to bring any gadgets with so much as a trace of elemental energy. Evidently, they were intent on keeping even the most experienced investigators off their trail. Unfortunately for them, I'm one of the best trackers in the business. They're not about to get away with their little scheme on my watch. So basically, ก็แค่ตามไปก็พอแล้วwe just need to follow โอเคแค่ตามไปแค่แหละไม่เป็นไร As long as you can keep up. จะหลงทางซะละ Since the culprit's trying to be cautious and low risk, I'll bet they left through an area with some vegetation for cover, but not so much that it would slow them down. ไม่เสียงเหมือนสลามปะไปทางพื้นดินแห้งอ่ะHere, look at this. These tracks are superficial, but they definitely didn't occur naturally. Something heavy was being dragged this way, meaning we're headed in the right direction. Their pace has increased. Normally, people carrying a heavy load slow down as their journey goes on and they start to tire. ยิ่งไกลยิ่งเสียแรง Whatever's motivating them to แต่ speed up น่า must เกี่ยวกับ be วิทยา psychological. น่าใกล้ถึงแล้วล่ะ For instance, reaching the home stretch. There they are! นั่นเอง A treasure hoarder tent! Ugh, not the treasure hoarders again! And so close to Larntern Rite, too! 'Tis not the season for their antics! Come on, let's round them up. จัดไปไปเรามีเยอะหลาอยู่ไม่เป็นไรไปจับกลุ่ม Hey! Who are you? Where did you come from? The evidence is conclusive. หลักฐานชัดเจน Okay, confess and we'll go easy on ส you. ภาพมาซะ My patience is running low, so why don't you do us both a favor, You kidding me? You think I'm scared of you? Perhaps not, but you should be. เปิดสักไหนก็ดีนะ ไอ้เหนอฟูจินักดนตรีที่หลงผิดเหรอเฮ้ยมีทดลองเยอะหลานใช้เยอะหลานด้วย แล้วเยอะหลาน C3 ชัดเจน C1 ใช้ได้2 รอบ C2 เพิ่มลูกศรนั้น1 ดอก สร้างความแตกเป็น 14% ของเลือดเยอะหลานเกิดขึ้นในทุก1 วิอันตีแรงขึ้นก็ดูทั่วไป อันนี้คืออะไรวะ ตามสำนวนที่ถูกไล่ไล่ทำสารลักแต่ละครั้งทำให้เลือกขึ้น 10% แต่เพิ่ม 40 ก็ง่ายๆก็ไล่ไล่หรอ นี่ก็คือโดน4 เป้าจะเลือก40 เปอร์นั่นแหละ เพิ่มขึ้นทั้งทีมด้วยนะ อันที่ 6 จะเพิ่มเขาเรียกว่านี่การแถมวัตถุบาปเพิ่มมาอีกได้สถานะใหม่แล้วก็ไปสูงสุด5 ดอกใช่เลยเฟดดิ้งวะไม่ใช่เฟดดิ้งอะควาซีโนโอ้โหแต่สวย
Busted. Quietly now. Curses. Seems like you're not all talk after all, but there's no going back now. Better up my game. ยิงอะไรอะ Gotcha. Mercy! Have mercy! Oh, it's a little late for that. I've come this far, I might as well finish the job. I surrender! I surrender, please! I'll do whatever you say! Tell us everything. สารภาพมาเสียดี You have one chance. ครั้งเดียว I'm เย็ด warning 3G you. ไม่งั้น Don't make me ask twice. ใครก็รักอะครับ I won't, I swear. You know, so Larntern Rite's nearly here, and like a lot of people, I wanted to buy a few nice things. I know I'm with the treasure hoarders and everything, but I don't really have any kind of experience with robbing people and whatnot. So I don't have the guts to break into somebody's house. Wow, you're really going to complain to us about that? แต่พอใส่ซะได้ No, not at all. I'm just telling it how it is. Okay. Continue. มาต่อ I racked my brains trying to think of what I could do, and eventually I remembered something from back when I was a kid. The bandits would blow their horn, and my grandma would grab us kids and run. I remember the tune, so I figured I'd try it for myself. I mean, just to see what would happen. At first, anyway, I seriously didn't expect that family to pack up and leave. But they did, and they just left all their stuff right there for the taking. It was too easy. It was completely wrong of me. I know that now. I'll return everything that I took. It's all still in perfect condition. It'll be like it was never gone. Please, give me a chance, huh? Let me give you a chance, huh? Sounds to me like you'd rather strike some kind of a deal than spend Larntern Rite behind bars. Yes. Yes. You know how to bargain, I'll give you that. It's just a pity that you didn't confess at the first opportunity. You'll have to take a walk with me. โดนจับกุม Once แล้ว you've returned the goods, we'll find the owner of the house, and you can apologize to them in person. After that, I'll escort you to the Ministry of Civil Affairs. Yes, ma'am. You know, as a former victim of this kind of crime yourself, I doubt anyone understands the fear you inflicted quite as well as you do. Does your greed matter more to you than your fear? More to the point, if you can play a tune from memory, don't you think you should be capable of making an honest living? นั่นสิ You mean... That's enough hints for you. You'll have plenty of time to reflect on all of this yourself. There's not much left to wrap up, so I'll take it from here. Guess this is where I'll say goodbye. ไหนนะ What is it? Is there something else? I'm still not sure how you first got your hands on this information, so play it safe when you get back. Don't mention to anyone that you ran into me out here. อย่าพูดในชัดถึงแหล่งข้อมูลเพราะงั้นเพื่อความปลอดภัยอย่าพูดชื่อฉันกับใครโอเค You helped a lot with the investigation and arrest anyway, so it's perfectly fair for you to get all the credit. Just take it. It works better for me too. ชอบก้าวใกล้กว่านี้เพราะเธอเป็นคนตรวจสอบโลกใหม่ตั้งแต่แรกเพราะงั้นผลลัพธ์ครั้งนี้ว่าเธอคงไม่เสียหายอะไรรับไว้เถอะนะฉันจะมีความสุขมากเลยชอบเข้าใกล้ไปสิ See you when I see you, and happy Larntern Rite. ชอบอะเมื่อกี้ชอบมากเลย Leon's such a pro at this. With her taking it from here, it's as good as resolved. Whoosh! Random event, a strange melody, complete. โอเค Although, it's kind of a shame that we never got that treasure hoarder guy to play the melody again. นั่นสิเราไม่ได้รู้เรื่องเสียงนั้นด้วย Right? How could anyone not be? When we were chatting with Mr. Dvorak, music seemed like such a positive thing. And most music is, right? It can help us relax, feel all warm and fuzzy, recall happy memories, or even just think happy thoughts.
Paimon never imagined that music could be used to commit crimes. จิตโพสใช้ส่งผลต่ออารมณ์ของดนตรีที่ถ่ายทอดออกมา Oh, really? Huh. Makes sense. Paimon's musical understanding improves again. Well, anyway, now that everything's resolved, let's get back to Liyue Harbor. Paimon's still waiting for us with our random event rewards. ขอละครั้งหน้านะ ถ้ามีเยอะไหร่นะ ขอกระซิบข้างหูอีกทีได้ไหมฮะชอบอ่ะ ชอบมากเลย ชอบอ่ะ โอเคอ่ะโอ้ยตายไม่ได้หลานเราชอบอ่ะ ชอบมากเลยครับ กระตุกไปแล้วครับ เดี๋ยวดูก่อน น่าจะเซฟไว้อยู่ When the sun's out, bathe in sunlight. But when the moon's out, bathe in moonlight. ขอเวลาแป๊บนึง น่าจะเซฟไว้อยู่ Silly churl, Billy churl, silly Billy, hilly churl. Ooh. ใกล้กันนี่ให้เปิดดูดูโอ้ยโอ้ยฟินอ่ะ ใกล้ขนาดนี้อ่ะโอ้ You helped a lot with the investigation and arrest anyway, so it's perfectly fair for you to get all the credit. Toodaloo. Just take it. It works better for me too. เยี่ยมมากเลยครับ ดีมากเลยอ่ะฉากนี้ดีมากเลย Silly เดี๋ยวเข้า churl, เกมดีกว่า Billy churl, silly Billy, hilly churl. มาตรงนี้ต้องเรียกปู่ก่อน A walk would be nice. This is order. Stabilize. โอเค ไปเลยไปเลย ไอ้ตรงนี้ตีได้ปะโอเคครับ Byron, we're back! Everything's all sorted. That's great news. Oh, please wait here a moment if you would be so kind. Lady Ningguang instructed me to advise her upon your return. โอเค มาแล้วเจ My greetings to both of you. อ้าว Long time no see. No need to be so formal with us, Ningguang. We've known each other for a long time now. You must be super busy with all the preparations for Larntern Rite. Don't mind us. On the contrary, I think it is those that I have known longest to whom I should extend the greatest courtesies. ใช่ Alas, on a different day, I would invite both of you inside for some tea and a brief respite from your travels. ได้สิ But you're quite right. Trivial matters aside, there's no escaping the fact that we have a grand concert to organize. Once the performance itself is over, we'll then need to invite the representatives of the Iridescence Tour for a discussion on future collaboration opportunities.
The financing arrangements alone could well entail many rounds of discussion. Simply put, there will always be work to do. Whoa, you're already thinking that far ahead? Well, we can discuss more current affairs if you'd prefer. I trust you saw this year's Mingxiao lantern at the docks when you arrived at the city? คอมมินเซียว Yeah, it looked like a ใช่ goose. Which Adeptus is it modeled on this time? นั่นสิ Sea Gazer. I believe you're familiar with the name. เจ้าพระทักทารา Legend holds that he was free-spirited and easygoing. People described him as a cheerful soul and a loyal เอา friend. จริงผ่านมาน่าจะจำไม่ค่อยได้แล้วอะ On this marvelous Larntern Rite, we pray that the fallen heroes may be guided home. ขอให้วิญญาณให้นำวิญญาณบริชนกลับมาจากทะเล If the sound of music can flow like the rivers and streams into every corner of the land, perhaps the souls of those who have gone before us will hear the song of a new era. Oh, you're gonna love them. Paimon's Yeah, sure chop of it. it. At least, if the guy you mentioned is anything to go by, the Adepti and heroes of the past sound like a positive and free-spirited, cheerful bunch. They're sure to be open to new music. Well, let's hope so. I heard that you'll be going on a search with Ganyu to find the descendants of a fairy lady from a Fontaine legend. ตามหารุ่นรางของเสยีในตำนาน I'm sure this quest to uncover the truth behind an ancient story will turn into a most charming tale. Do share it with me, won't you? I couldn't bear to miss out. ได้เลย โอเคบทแรกเสร็จแล้วดูซิมีอะไรให้ทำบ้างมี4 อย่างแสงระยิบซิ่งระยับโรงละครกระดาษ ทางลาดตระเวนทางทะเลฟาร์มสวิตเมื่องหลังโคม โอ้โหมีตั้ง4 อย่าง อันไหนดีก่อนอ่ะ ดูใกล้ๆกันทั้งนั้นเลยน่าเป็นการหวีแหละ ดูจะทราบคอนเลยเทศกาลแจกลีเย่ตัวไหนก็ได้เลือกไปเลยตัวหนึ่งผมก็เลือกเหยาๆแล้วล่ะ เรื่องจิปาตะแต่ละเอียดเอ๊ะ มีแค่2เหรอบทมี2 วันอะเริ่ม3 วันเองเหรออันแรกอะไรวะลำนำเพลงบรรเลงก้องราตรี1ท่องนับพันลี้แสวงร่องรอยบทเพลงลึกลับกับอันที่2ทำนองนี้ฟังกับผู้ใดเล่า2 วันได้เริ่ม17 วันเฮ้ยน้องน่ารักแสงระยิบซี่ระยับในช่วงเทศกาลเลนเทอร์ไลน์นี้เทียนนักประชาสัมพันธ์ของกิลด์นักผจญภัยกำลังตั้งหน้าตั้งตาเตรียมกิจกรรมน่าสนใจบางอย่างไปแต่ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องถ่ายรูปตรงนี้ไว้ก่อนนะต้องถ่ายทุกปี
โอเค Toodaloo. โอเค say hi Hello รุ่นพี่ทั้งสองสุขสันต์เทศกาลเลนเทอร์ไลน์นะช่วงนี้มีความสุขดีไหมสนใจรบประจำภัยสุดพิเศษกับฉันหรือเปล่าว้าวนี่เธอเรียกฉันว่ารุ่นพี่เหรอเนี่ยแหมอยู่เป็นจริงๆเลยไม่ใช่แค่ช่วงเดียวนะแต่พวกเรามีความสุขตลอดเวลาล่ะว่าแต่ทำไมรู้สึกคุ้นหน้าเธอจังเลยนะก็คือพวกคุณเป็นสุดยอดนักผจญภัยเกี่ยวนักผจญภัยยังก็จะเจอฉันอยู่แล้วฉันชื่อเทียนเทียนคอยวนเวียนอยู่แถวเฟยนสโลฟเพื่อรับสมัครสมาชิกใหม่ให้กับกิลด์นะก็ได้เดินผ่านเฟยนสโลฟทั้งร้อยก็ได้ยินเสียงฉันบ้างแหละเราถึงมาแมวที่เขาอุ้มด้วยเหมือนกันเหมือนจำได้นิดหน่อยนะใช่มงบอกว่ารุ่นพี่มีถึงความพยายามของฉันเนี่ยล่ะอย่างนี้ถึงให้รุ่นพี่ได้สัมผัสผลงานชิ้นโบราณของฉันพูดสักขนาดนี้แล้วรุ่นพี่อย่างพวกเราก็ต้องเชื่อถือแล้วสิไหนลองพูดมาคร่าวสิการผจญภัยสุดพิเศษนั้นมีอะไรบ้างได้เลยเดี๋ยวเขาเริ่มเลยกันไม่นานวันนี้ฉันได้อ่านนวนิยายเล่มใหม่ชื่อว่าวานเหวินบึกเขาไม่สิต้องบอกว่าข้อมูลใหม่ดีกว่าฉันพบว่าความคาดหวังในการผจญภัยของผู้คนเริ่มสูงขึ้นและกิจกรรมต่างๆอย่างการปีนเขาการร่วมหาก็ไม่น่าสนใจเหมือนเมื่อก่อนเพื่อมีคนเข้ามาร่วมกิจกรรมผจญภัยมากขึ้นจำเป็นต้องคิดค้นประสบการณ์ที่แปลกใหม่และก็น่าตื่นเต้นขึ้นดังนั้นก็เลยรวบรวมกับเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์จากที่อื่นและใช้เงินจำนวนหนึ่งในการขอคำปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการปีนเขาและก็ช่างทำดอกไม้ไฟหลายๆคนเพื่อออกแบบการประชันความเร็วแบบใหม่เอี่ยมในการท้าทายจะมีกลไกต่างๆไว้มากมายซึ่งเมื่อไหร่ที่เหยียบโดนจะสามารถใช้แรงส่งดอกไม้ไฟในการระเบิดของดินปืนแล้วก็บินสูงขึ้นท้องฟ้าและด้วยความเร็วเต็มกำลังดอกไม้ไฟดินปืนการประชันความเร็วนี้จะระเบิดคนขึ้นฟ้าหรอในเก่าขึ้นเรื่องดินปืนทหารเราทำไมต้องตื่นเต้นกันในนี้ด้วยอ่ะแต่เธอก็โดน ระเบิดจนตัวลอยเหมือนกันนะถึงแม้ว่าความสามารถของเธอจะไม่กลัวแม้แต่ถังระเบิดที่ระเบิดต่อหน้าต่อตาแต่ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะระเบิดจนหัวหมุนก็เลยก็ได้นะไม่ต้องห่วงการระเบิดเกิดขึ้นภายในอุปกรณ์ที่ทนทานเท่านั้นฉันสอบมามาตรการความปลอดภัยแล้วรับรองไม่มีความเสี่ยงในการบาดเจ็บแน่นอนนอกจากนี้ฉันได้รายงานต่อฝ่ายกิจการทั่วไปแล้วอย่างเป็นทางการแล้วในขณะทำการโปรโมทก็เน้นย้ำถึงว่าห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดไม่ได้มากกว่าที่คิดนะแต่ก็ไต่ตรองนี้ด้วยเหมือนกันดิจากการคาดการณ์ของฉันตราบใดที่เล่นการประชันความเร็วนี้ต่อให้เป็นคนธรรมดาทั่วไปก็รับกันได้เลยว่าจิตวิญญาณการผจญภัยต้องลุกโชนขึ้นแน่เรื่องพี่ฉันสอนเป็นคนที่มีชื่อเสียงถ้าพี่นำคนเข้าเป็นคนนำทีมเข้าร่วมการประชันความเร็วแล้วก็ต้องดึงดูดผู้คนได้บ้างแน่ยังไงก็เตรียมรางวัลไว้อีกด้วยต้องเปลี่ยนผู้เข้าร่วมให้กลายเป็นสมาชิกใหม่ของกิลด์นักผจญภัยได้แล้วอ่ะเราไม่ไฟกับปืนนี่ไปดึงปืนถ้าเป็นรางวัลก็ไม่มีผลที่พลาดนะตกลงตามนี้จะมือรอรีบลองกันเถอะครั้งนี้มีเส้นทางเลือกลองให้เพียบเลยรับรองว่าสนุกแน่ๆส่วนฉันก็จะได้ผลงานที่มีค่าเท่ากับหลายเดือนเลยก็ถือว่ามีทั้งสองฝ่ายฮันเน่อ๋อลืมเพ้อลืมปิดอนุญาต ต้องขออนุญาตก่อนโอ้ยมันมีเสียงพูดอยู่เรื่อยๆแหละSilly churl, Billy churl, silly Billy, hilly churl. Woo! Wanna come over for tea?
เราคุยเสร็จก่อนก็ได้สำรวจรอบๆก่อนแล้วกันคุยไม่ได้สักคน Every journey has its final day. Don't rush. Osmanthus wine tastes the same as I remember. ชวดเดือดใสเลย I should enter your world because I want to give you a free battle pass. Please get rid of player before let me prove it first. Yeah. ถ้าจำไม่ผิด Battle Pass อะเราอะไม่สามารถให้เขาเรียกว่าอะไรอะใช้ UID ในการให้ไม่ได้ต้องใช้รหัสฉะนั้นอาจจะเป็นวิชาชีพก็ได้ผมไม่รู้อ่ะเนี่ยผมเปิดเว็บก่อนไม่ค่อยเชื่อใจอ่ะผมรู้สึกผมไม่ค่อยเชื่อเนี่ยมันไม่สามารถให้ได้เว้ยถ้ามันขอรหัสอะNavigating the world is a whole lot easier ลองดูดิ with a few different identities to choose from. Need me to come up with some for you? Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? Good roll. All right, maybe I'll take one more day off and knock out the rest of the work once I'm feeling up to it. ไม่เจอแน่เลยแต่ว่าโชโนโนซาเว่ยคอมมอน28 ตุลาอุทเทอร์เฟรสไม่มีถ้าเป็นคนอื่นในเซิร์ฟมีซีนกับซีนไหน Looks like the situation has changed again. นี่นะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่อะเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
มัน EP SINCE น่าจะ 2.3 อ่ะ คือไม่ได้ซื้อ VP ล่าสุดที่ซื้อ VP น่า 2.3 โอเค พอดูจากภาพไม่เชื่อแล้วกัน Navigating the world is a whole lot easier with a few different identities to choose from. Need me to come up with some for you? ต้องรอเข้าเกมใหม่ จะตั้งโปรไฟล์เป็นดันเต้ด้วยนะ แล้วไม่มีเซิร์ฟเวอร์อยู่เลย ฉะนั้นขอไม่เชื่อแล้วกัน นี่ส่งเครดิต แล้วใช้การล็อกอินแบบใช้รหัสล็อกอินน่ะมึงคิดว่ากูเชื่อปะ ใช่เหรอวะ ไอเดี๋ยวนะ ใช่เหรอ กูว่าไม่ใช่อ่ะ If player game before เฮ้ยช่างมันแล้วกันไม่ได้สนใจดีกว่า เพราะยังไง VP ผมไม่ได้อยากได้แล้ว เคยอยากได้แพทที่แล้วแต่ตอนนี้ไม่แล้ว ตามภารกิจดีกว่า2 ทุ่มกว่าโอเค3 ทุ่ม 13แล้วผมเคยโดนหลอกง่ายผมเคยโดนหลอกง่ายใครยืมเงินนิดหน่อยก็โดนหลอกไปแล้ว ไหลโอเคมีเหรียญมีพุ่งมีประกายดอกไม้ไฟโอเคอย่างนี้ก่อนพักผ่อนสักครู่ไปมาเดี๋ยวว่าพลุเบิ่มปุ๊บอันนี้พลาดแล้วปุ๊บเบิ่มกด E ไม่พอมาไปเรียบร้อยขาย2 เหรียญหรอเลื่อนขายบางที่เอาใหม่ดิสเพลเยอร์เกมโฟกไม่ต้องพูด
เอาใหม่อันนี้ขอแบบเฮ้ยไปไหนอะเดี๋ยวพี่ใจเย็นก่อนเลยป้ายเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่จังหวะมันไม่โอเคเลยWhat a bummer. ขาดเหรียญหนึ่งตรงไหนวะช่างมันนะพอละเกียรติตัวละครกระดาษคำพูดสอนทางความของเก้าชาผู้สอกาอาศัยขั้นหนึ่งพาพบเซียนประชิมพูดผีร้ายความรักอันบริสุทธิ์จริงใจจากแสดงให้เห็นในละครกระดาษมีการแสดงท่าเรือเหนือประกาศนี้เขียนครอบคลุมเครือซะจริงการแสดงอะไรก็ไม่บอกแถมยังไม่บอกด้วยว่าใครเป็นคนแสดงเราไปหาที่จัดแสดงดูดีกว่าถ้าไม่เจอจริงๆค่อยถามคนที่เดินไปผ่านมาแล้วกันตรงนั้นมีคนเยอะมากนะอ๋อใช่เห็นแล้วมีคนรวมตัวกันตั้งเยอะแยะดิไม่แน่อาจจะมาชมการแสดงก็ได้ลองถามดีกว่าแข็งแรงสุขสันต์ร่มเย็นเป็นสุขด้วยกันสวัสดีที่นี่ใช่สถานที่ที่จัดการแสดงหรือเปล่าใช่ละมีการแสดงพวกละครกระดาษว่าพี่ก็มาดูการแสดงเหมือนกันเหรอเป็นละครกระดาษเหรอไม่ใช่หรอละครกระดาษกับละครยูริเย่คนละอย่างกันเลยนะชิงซิงการแสดงจะเริ่มแล้วเลิกคุยได้แล้วเดี๋ยวก็กระทบการแสดงของลุงหรอกเดี๋ยวพวกพี่ก็ได้รู้เลยว่าละครกระดาษเป็นแบบไหนเรียนท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้เราขอเสนอการแสดงเรื่องผู้ชายของผู้มีหนวดเคราขอบอกไว้ก่อนนะว่าหากท่านใดต้องการเข้าห้องน้ำหรือซื้อน้ำหวานใดๆท่านก็สามารถซื้อได้ในตอนนี้หากนักแสดงพร้อมแล้วการแสดงก็เริ่มขึ้นโดยไม่รอใครชื่อว่าชายผู้มีหนวดมีเขางั้นเหรอไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนถึงพี่จะพูดเบาแต่ผมได้ยินนะแต่ยืมเงียบซะ ถึงพี่จะพูดได้ก็ต่อเมื่อถึงช่วงเรื่องการแสดงเท่านั้นอุ๊ฟขอโทษทีเรื่องการแสดงเหรอเรื่องราวของชายผู้นี้หนวดเครานั้นยาวมากและคงยาวเกินไปที่จะแสดงทั้งหมดดังนั้นทุกครั้งที่ลุงก็จะให้เลือกว่าอยากดูตอนไหนจริงๆ
ฉันฟังลุงแสดงเรื่องอะไรเนี่ยไม่พูดแซงอะไรกันท่านผู้ชมทั้งหลายวันนี้ทุกท่านอยากชมชายผู้มีหนวดเคราตอนไหนกันล่ะขุนเขาพันผูฝากตัวเป็นศิษย์ขับไล่ปีศาจหรือสู่สวรรคาลัยขอเพียงแค่ท่านผู้ชมเลือกตอนที่อยากชมไม่ว่าอีตอนไหนฉันก็ไม่มีตอนไหนที่ฉันแสดงไม่ได้ผมอยากดูชายที่มีหนวดต่อสู้กับปีศาจเขาเป็นเท่มากแถมยังต่อสู้ฉันทุกครั้งด้วยฝากตัวเป็นศิษย์กับไล่ศาสตร์ดูตั้งหลายรอบแล้วไม่ดูบ้างหรือไงงั้นฉันก็เลือกชายมีหนวดกับบ้านแผงนักษากันชายมีหนวดกับนักษาด้วยเหรอทำไมถึงไม่รู้ล่ะฉันไม่เคยดูเลยผู้ชมตัวน้อยของท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญสินะไม่ค่อยมีคนเลือกดูหวนคืนบ้านเกิดเท่าไหร่หรอกถ้าไม่ใช่แฟนวันแท้ก็ไม่ได้จากตอนนี้ด้วยซ้ำอ๋อเหรอในไหนก็ตรงกับเทศกาลเล่นทันได้พอดีโอ้อะไรไปวะเนี่ยเราจะไม่เล่นสัตว์ประหลาดหรือว่าปีศาจอะไรแต่เรารู้กันดีกว่าว่าสุดท้ายแล้วคู่รักจะลงเอยกันอย่างไรในฉากนี้จะมีตัวละครทั้งหมด3ตัวนอกจากชายที่มือเดือดเคราที่เราคุ้นเคยแล้วหญิงสาวโดดเดี่ยวที่ชื่อยีบิงและบรรพบุรุษผู้เชี่ยวชาญที่ชื่อดานเฟิงเธอเข้าใจหรือเปล่าทำไมฉันยังงงอยู่ การที่แสดงกำลังจะเรื่องนี้รู้สึกว่าชายผู้มีเดือดเคราใช่ไหมแต่ฟังดูนอกจากเรศก็ยังมีตัวละครประกอบอื่นอีกครับแต่ตรงหน้าก็มีแค่นักแสดงคนเดียวเองนะแล้วก็มีฉากนั้นแบบนี้จัดแสดงไงตรงนี้มีคนไม่ค่อยเคยดูละครกระดาษด้วยฮะผู้ชมตัวนั้นข้างหลังคนนั้นถามว่าฉันไม่แค่ตัวเดียวแถมยังไปรอบไม่ได้แล้วถ้าทำการแสดงไงหรือคุณอาจจะยังไม่รู้แต่ละครกระดาษของเราไม่ได้วิจิตรเหมือนละครยิ้วหลี่เย่แต่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเช่นเดียวกันละครยิ้วของหลี่เย่ใช้นักแสดงที่เป็นคนจริงๆแต่นักแสดงของกระดาษของพวกเราใช้แค่กระดาษที่ติดบนผ้าไหมเท่านั้นเวทีของพวกเขาทำมาจากไม้แต่เวทีของเราทำมาจากกระดาษบางๆปิดกรอบไม้ทั้งหมดล้วนเป็นกระดาษจึงเรียกว่าละครกระดาษฉันเป็นผู้บรรยายแต่ไม่ใช่นักแสดงเดี๋ยวคุณก็จะได้เห็นนักแสดงทั้ง3คนเองแหละก็ลงเพื่อพี่เขาคงไม่รู้จักชายผู้มีหนวดหรอกลุงช่วยเล่าชายมีหนวดเขาให้เขาฟังหน่อยสิแบบที่เริ่มทุกครั้งนะนั่นเรียกว่าช่วงเกริ่นนำผมก็ชอบเหมือนกันลุงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะช่วงเกริ่นนำความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ที่จะแก้ไขได้โลกล่าแต่โลกใบนี้เต็มไปด้วยสิ่งชั่วร้ายว่ากันว่าชายคนหนึ่งที่ชื่อหวนกวงใช่ปะหวนกวงได้รับความทุกข์ทรมานจากความอายุติธรรมของโลกมนุษย์จนไปอาศัยอยู่ท่ามกลางภูเขาและแม่น้ำด้วยความบังเอิญเขาได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับเซียนตนหนึ่งเขาเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวเองไว้หนวดเคราสีดำศิษย์และได้ชื่อว่าชายผู้มีหนวดเคราเขาถือดาบติดกายมุ่งหน้ากำจัดอสูรผีร้ายตามคำสั่งของเทพเซียนจนทำให้พวกเขาหวาดกลัวกันทั่วหน้าชายมีหนวดฝึกฝนตัวเองอยู่หลายปีจนตระหนักรู้ในที่สุดขณะกำลังเดินทางกลับไปที่สำนักเทพของเซียนเขาถูกเรียกไประลึกถึงอดีตต่อตัวเองที่แท้จริงแล้วกรรมของเขายังไม่สิ้นสุดและเขายังมีน้องสาวคนหนึ่งที่ว่ายี่บิงผู้น่าสงสารตอนนี้อาศัยอยู่เพียงลำพังและไร้ซึ่งที่พึ่งพาเธอคิดว่าพี่ชายจะต้องมีชีวิตลำบากกันแท้และไม่คิดว่าเขาจะหายกลับบ้านจะไปเรื่องราวยังไงต่อไปฉันแสดงเดี๋ยวนี้แหละเย่อย่าเบื่อแต่อึ้งสิแล้วตบมือนะโอเคตบมือตอนไหนวะเนี่ย โอเคขอบคุณสำหรับฟิลวอปเปอร์ตอนนี้ถึงเวลาของเปิดตัวนักแสดงแล้วเว้ยเสียงแล้วเนี่ยแต่รู้สึกว่าท่าน2 ท่านมีข้อสงสัยนะคิดว่าถ้า2 ท่านขึ้นมาข้างหน้าคอยเป็นผู้กำกับการแสดงของฉันดีกว่านอกจากช่วยให้ทั้ง2มองเห็นได้ชัดแล้วยังช่วยให้นักแสดงเคลื่อนไหวบนเวทีได้ด้วยพวกคิดว่าไงล่ะทำไมไม่เรียกผมล่ะผมคุ้นเคยกับละครระดับอย่างดีเรียกผมสิไหนไปไหนครั้งเรียกนานลูกวายตั้งริ้วซะนพระบิดใช่กับฉากกันด้วยดูแปลกใหม่ดีฮะฉันก็มีปัญหามางั้นเชิญผู้ชมทั้ง2เตรียมพร้อมเลยกันเตรียมพร้อมเลยก็เริ่มการแสดงได้โอเคทำไมชายไม่เหนื่อยถึงเก่งขนาดนั้นได้ถ้าใช่เก่งแบบนั้นก็คงดีสิชายผู้นี้เราฉันดูมาหลายครั้งแล้วก็จำได้ตอนด้วยไม่ต้องห่วงฉันไม่สปอยหรอกมีแต่คนที่ไม่เสียทำในใจเท่านั้นถึงจะไม่ได้ก็ได้โอ้ไอคนไม่มีศีลธรรมอย่าสปอยมีศีลธรรมแสบนะประโยคนี้แล้วกูโดนสปอยหนักด้วยไม่ได้หนักหรอกแต่โดนตลอดเดี๋ยวพอเล่นเกมชินนี่
ชิชายผู้มีหนวดเคราตอนหวนคืนบ้านเกิดณบัดนี้โอ้ทำไมเยอะจังวะหวนคืนบ้านเกิดฉากที่ 1เมื่อการแสดงเริ่มขึ้นนักแสดงโหนกวงจะเดินบนเวทีด้วยความเร็วคงที่จะเปลี่ยนทิศทางการเดินไปสัมพันธ์กับขอบของกระดาษขอบของฉากกระดาษหรือที่กีดขวางระหว่างการเดินทางจะมีกับดักขวางอยู่เส้นหน้าซึ่งสัมผัสกับดักจะให้ทำการแสดงล้มเหลวมาเปลี่ยนทิศทางการเดิน7 วิความเมตตาแผ่ขยายดุจเมฆกระจรไกลสรรพสิ่งได้รับการช่วยเหลือแม้ต้องพรากจากสายเลือดร่วมอุทธรข้ามขุนเขาแห่งทั้ง 90,000 ลี้เพียงเพื่อได้พบเจอคนในฝันนี่ ยี่บิงพี่ชายกลับมาแล้วจบการแสดงจบแล้วเดี๋ยวขอเริ่มอีกทีถ้าชนมันเกิดอะไรขึ้นวะเอะข้ามภูผาได้ยินเสียงพลุหรือเรื่อยๆนะนี่ก่อนนี่ฮันแน่วลาดทำอะไรอ่ะรอเรืออยู่อ๋อชูคนนั้นน่ะอ๋อเฮ้เน่เธอไอคนมีความรักเธอหมันไส้เป็นไรวะมาเจอธนาคารฉันละมันไส้ว่าเกิดนะอะไรต่อF5ลาดตระเวนทางทะเลในช่วงเทศกาลเลนเทนไลท์ต้นหนของเรือของกองเรือคลักดูเหมือนเตรียมบททดสอบฝึกฝนบางอย่างอยู่เอานี้ก่อนเลยกันไกความสำเร็จเบื้องหลังโคมนี่ชอบยำโดนรัดยำโดนจับเลยอะโอ้มีคนนี้กันน้องยิ่งใหญ่โอเคเนี่ยให้ตายสิพื้นที่นี้จัดการแล้วไม่ใช่เหรอน่าทำไปแล้วมั้งโอ้ยปวดหัวจริงเธอคือนักทางโทษทีฉันมัวแต่หัว
ยุ่งหัวหมุนอะไม่ได้ทันว่ามองเธอมานายทำอะไรอยู่อะคืออย่างนี้นะเทศกาลเลสเทอร์ในปีนี้ทางกิลด์รุ่นภัยแห่งหลีเย่จะทำงานช่วยเหลือใต้คำสั่งของกิจการทั่วไปก็ทหารบริลิสและตระเวนรับผิดชอบลาดตระเวนเมืองและพื้นที่สำคัญบางส่วน และเรานั่นรับผิดชอบกวาดล้างมอนสเตอร์ที่อยู่ในป่าและกลับได้กลุ่มโจรที่สร้างปัญหาไปว่าเธอเป็นนักผจญภัยที่ลงในกิลด์ด้วยเหรอฉันได้ยินเรื่องราวการภัยของเธอมากมายล่ะไอ้นี่ไม่รู้ซะแล้วว่ากูเป็นใครใช่ดีมันก็เธอมาช่วยฉันไหมล่ะแล้วแลนเทอร์ไลท์ล่ะเรื่องนี้เนื่องจากเป็นการช่วยเหลือของฝ่ายกิจการทั่วไปของเทศกาลนั้นดังนั้นฝ่ายทั่วไปจึงจ่ายค่าตอบแทนเป็นพิเศษนะเจ้าผจญภัยที่รับคำขอนี้เมื่อเสร็จสิ้นคำขอก็ได้ค่าตอบแทนโอเคมีมากแค่ไหน ได้เลยฉันดูแล้วว่าเธอไม่หยุดยิ่งดูได้แน่เดี๋ยวฉันทำเครื่องหมายแล้วกันแล้วก็รับลันชิปขนาดเล็กวิวได้ถ้าเธอยืนยันคำขอจริงๆแล้วก็อย่าลืมใช้ลันชิปเพื่อจุดดอกไม้ไฟหลังเคลียร์พื้นที่นะหลังจากจุดเสร็จแล้วก็จะส่งคนออกไปว่าพื้นที่นี้เคลียร์หลังจากนั้นก็ปรับตามแผนที่พื้นที่ที่เคลียร์แบบทันท่วงทีจะมีแบบแผนดีนะก็ตอนนี้เป็นแลนเทิร์นไลท์จะต้องไม่เกิดปัญหาพวกเราตาก็เขี้ยวหมดแล้วไม่พูดเรื่องนี้ก็ไม่ได้ละเดี๋ยวไปดูสถานการณ์ก่อนเดี๋ยวต้องไปให้หลานด้วยได้เลยทำงานอย่างพวกเราช่วงเทศกาลก็ยิ่งกว่าเดิมนะแต่ถ้ากลับมาก็โดนแม่บ่นอีกอะกลับบ้านมาโดนแม่บ่นงั้นซื้อของกลับดีกว่าไม่สิเดี๋ยวพ่อก็ว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโอ้ยปวดหัวจริงเดะว่าแต่อยู่ไหนวะอยู่นี่เขาดูสมนิ่งดีนะเราว่าน่าไปเลย มาขอให้กายหน่อย Ready for a ไป rehearsal? เล่นนาน Think you can get away? Here comes the catch. Yahoo! Time for takeoff. โอเคจุดพลุเรียบร้อยเล็งให้ดียิงเลย Can get away? Stabilize. I will have order. Higher, higher, hands on fire! เอาเคลียร์โอ้สูงเชียวเกือบ Solidify. Time for takeoff. Phew. See? Cross over. เรียบร้อยเสร็จ
ลาดตระเวนทางทะเลในช่วงเทศกาลเดือนธันวาคมต้นหนของเรือโอเคมีอ่านแล้วเมื่อกี้เลิกเวียนหัวต้องพักผ่อนแล้วเดี๋ยวต้องไปเคลียร์แล้วก็นอนไม่ไหวแน่เฮ้ยมีพลุด้วยนี่เรือนี้ก็ตกแต่งด้วย Take it easy. โอ้เฮ้ยไปมันกลับมาก่อนไปไหนนั้นอ่ะ ไม่เจอกันนานเลย Traveler ไพวันสุดสันต์เทศกาลท่านใดนะก่อนนะวิซิงเธอก็มีความสุขเหมือนกันนะสุดสันต์เทศกาลและดินไลท์จ้ะครั้งนี้เรือแองเกอร์มีสินค้าทางทะเลและของตกแต่งเพิ่มมาเลยแฮะดูคึกคืนเหมือนในเมืองเลยอะไม่เลยใช่ปะล่ะของตกแต่งทั้งหมดนี้นายหญิงเป็นคนเลือกเองนะเพื่อให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่รู้สึกเหมือนอยู่หมู่บ้านในเทศกาลอ่ะนอกจากนั้นแล้วเทศกาลเลนเทอร์ไลท์ครั้งเนี้ยนายหญิงนวดเนโนนัดให้กับลูกเรือทุกคนและจัดงานเลี้ยงใหญ่ตั้งหลายครั้งเลยอาหารในงานเลี้ยงแต่ละครั้งก็สั่งจากร้านที่มีชื่อเสียงทั้งนั้นนอกจากภัตตาคารหวานมินที่พวกเรากินบ่อยก็มีร้านใหญ่อย่างสินเย่ก็หาไม่ก่อนและหรือที่พาวิเลียนด้วยทุกคนก็ต่างกินอิ่มหนำสำราญและก็มีความสุขกันทั้งหน้าฉันก็อยากเห็นบ้างอ่ะ มีเงินโบนัสเทศแถมยังมีงานเลี้ยงด้วยแหมดีใจเลยไม่คิดว่าเปิดตัวมีงานละเอียดแบบนี้ด้วยที่จริงนายหญิงเป็นคนดูแลเรื่องกองเรืออย่างพิถีพิถันมาได้ตลอดเลยถือได้แค่ตอบแทนค่าตอบแทนที่ดีนะแต่ทุกที่ผ่านมายังเตรียมของขวัญให้คนในครอบครัวเราอีกด้วยก่อนหน้านี้นายหญิงได้รับข่าวโครงด้านธุรกิจจากท่านเทียนชวนใช่ปะซึ่งช่วยปรับกลยุทธ์การจัดการคนเรือคลาสได้มากมายรายรับของกองเรือนี้ได้เพิ่มขึ้นอย่างมากนายหญิงเลยเพิ่มค่าแรงของพวกเราด้วยผลนี้ลูกเรือทุกคนจึงพร้อมกับเผชิญความท้าทายต่างอย่างดีที่สุดพอเด็กใหม่ก็ได้ยินสภาพแวดล้อมการทำงานของเรือคลาสนั้นสะดวกสบายมากเพราะเขาจะได้มีแรงจูงใจมากขึ้นเด็กใหม่หรอเอ๊ะช่วงเรียนทั้งปีนี้ไม่ใช่ว่าเป็นวันหยุดของทุกคนหรอพวกเธอต้องทำงานเรื่องเวลาหรอไม่ใช่แบบนั้นพวกเธอสบายใจได้นายหญิงได้ทำการสำรวจความเห็นของพวกเราทุกคนล่วงหน้าแล้วและจัดแจงลูกเรือบางส่วนหยุดงานก่อนเวลาและลูกเรือส่วนจะได้หยุดในวันถัดไปแบบนี้ทุกคนจะได้พักผ่อนเต็มที่โดยไม่ต้องทิ้งเรือแองเกอร์ให้อยู่เพียงลำพังที่นี่ฉันก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีเวลาหยุดก่อนหน้านี้และตอนนี้ก็กลับมาประจำตำแหน่งด้วยพลังเต็มเปี่ยมและเพราะว่าแผนสำหรับการฝึกฝนลาดตระเวนทางทะเลต่อล่ะราดาทะเลเดี๋ยวพูดอะไรไฮวันละหน้าเนี่ยเกี่ยวกับเด็กใหม่ปะใช่เพื่อเธอเราถูกไหมล่ะ2 ปีหน้านี้การค้าทางทะเลท่าเรือดิเย่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและมีผู้คนมากมายได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของนักเดินเรือการเล่นเรือเป็นลักษณะที่ต้องใช้ความอดทนกล้าหาญและฝึกความเข้าใจต่างแท้นักเดินเรือต้องได้ความฝึกฝนที่เพียงพอจึงสามารถบังคับเรือได้อย่างปลอดภัยนอกจากการได้รับใบรับรองศิลปการและใบรับรอง5 ภาษา5 สาขาซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เกี่ยวข้องการเดินเรือทั้งหมด9 ประเภทแล้วต้องมีการฝึกฝนและฝึกงานทางทะเลเป็นเวลา2 ปีด้วยวันทดลองก็ไม่ใช่ภาคประเภทฝึกอีก2 ปียากเกินละมั้งเข้มงวดสุดๆไม่เท่าไรหรอกไม่เท่าไหร่ยังไงซะการเตรียมการเข้มงวดก่อนทำงานจริงก็ยังดีกว่ากับชนะที่เกิดปัญหาแล้วไม่สามารถแก้ไขได้ทางกลางทะเลนะฝ่ายกิจการทั่วไปก็เป็นคนจัดฝึกหลักสูตรฝึกฝนส่วนใหญ่ซึ่งเพียงพอสำหรับการรับมือต่อสถานการณ์ปกติในการเดินเรือทั่วไปหลักสูตรเหล่านี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่หรอกแน่นอนว่าเรือขนส่งสินค้าบางลำอาจต้องผ่านน่านน้ำที่อันตรายเช่นเดียวกันเราบอกว่าจะช่วยให้ความรู้กับนักเดินเรือมากขึ้นทำไมบทยาวจังวะ ด้วยประสบการณ์อันโชคโชนในการจัดการลำดับความรุนแรงทางทะเลของกองเรือคลาสฝ่ายกิจการทั่วไปพวกเราจึงร่วมมือโครงการฝึกฝนนักเดินเรือฉบับเข้มข้นนักเดินเรือที่ผ่านการฝึกฝนเหล่านี้จะได้รับรองคุณสมบัติการเดินเรือหน้าน้ำอันตรายรวมถึงรางวัลมากมายที่ฝ่ายกิจการทั่วไปจัดเตรียมไว้ให้เนื่องจากฉันมีความรู้เรื่องสภาพแวดล้อมในทะเลรอบๆที่ดีที่สุดนายหญิงเลยมอบหมายให้ฉันได้วางแผนทดสอบการฝนนี้เดี๋ยวนะจะว่าไปแล้วพวกเธอก็2 คนก็ชำนาญการขับเรือเดินสมุทรนี่มาสนใจเรารู้ปะ
ถ้าไม่รังเกียจฉันขอให้พวกเธอช่วยสังเกตข้อดีและข้อเสียของแผนการฝึกฝนนี้ และแนะนำให้กับฉันหน่อย จะได้แก้ไขทันท่วงทีล่ะ ที่จริงก็อยากจะดูเหมือนกันนะ แต่ว่าแต่ลูกเรือมีทักษะแค่ไหนถึงจะเล่นเรือผ่านหน้าน้ำที่อันตรายที่สุดได้แถมจะมีระวัดด้วยลองหน่อยแล้วกัน ก็คือดีดิงั้นเดี๋ยวทำเครื่องหมายแล้วกันนะพยายามเข้าล่ะโอ้โหแต่ละอันสภาพทะเลตรงข้ามก็กำหนดและไม่มีเรือลำไหนที่ลำอื่นในน่านน้ำเป้าหมายเหมาะแก่การเริ่มต้นการลาดตระเวนแล้วยังคิดดูอีกทีกันได้เลยเพราะเธอเป็นคนระมัดระวังตัวต้องไต่ตรองสักระยะหนึ่งในก้อนประกวดไหนนะใบรับรองการประเภท4 ประการ 5 สาขาจริงๆมันก็ง่ายมากนะใบรับรองการเดินเรือใบรับรองซ่อมการบำรุงโครงสร้างของเรือใบรับรองการซ่อมบำรุงกำลังเรือและใบรับรองการเอาชีวิตรอดในทะเลพัฒนาความปลอดภัยพื้นฐานรับรองเรือชูชีพความปลอดภัยอัคคีภัยการปฐมพยาบาลป้องกันมอนสเตอร์หลังจากได้เหล่านี้ลูกเรือก็ได้แก้ไขปัญหาส่วนใหญ่ในการเดินเรือแม้อาจจะไม่เข้าใจแต่ละข้อแต่ตราบใดเขาจดจำประเด็นหลักก็ถือว่าโอเคละฟังดูไม่ง่ายเลยฮะไม่ลงลึกเลยไม่ต้องห่วงหรอกลำพังแค่เธอเองก็ไม่ต้องรู้อะไรเยอะ อ่านต่อไปไม่กาต้องไปขอคำแนะนำละได้เลยนายหญิงเป็นคนอธิบายได้ตรงไปตรงมาเสมอถ้าไม่แน่อาจจะได้รับคำแนะนำแล้วเธออาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญก็เลยนะความยากชื่ออะไรบ้างไม่ได้ยากเดี๋ยวยังไม่เล่นยังไม่เล่นไปท้าทายคนเดียวแล้วกันอ๋อสุ่มด่านเหรอการเก็บพุ่งรวดเร็วโอเคตรงไหนวะเนี่ยรู้ไหมว่าการตีวงสวิงมันขวดแตกมากเลยเดี๋ยวไปทางนั้นไปทางนั้นอ๋อหนอ718จะ2,000เล่น3 เกมอะเราเล่นคนอื่นดูโอ้โห
เฮ้ยอย่าชนกูชนกูอะไรอะชนกูเอาน้ำมาน้องเอาน้ำมาโดนตามหรออะไรมึงอะเหลือชีวิตเดียวเหรอแตกชุบใหม่หัวล้วนๆโคมไหนยังไม่รู้เลยเอาจริงกูไม่ให้กูเอาละสวยแล้วจะพอแล้ว900มารอแล้วกันวันอื่น5,000ก็รอแหละโอเคตัวคอนดิเก้เหรอมีตัวอะไรบ้างวะมีที่เป็น4 ดาวนะหาก่อน6 2 6ช่วงยนต์4แต่ไม่นับไม่เป็นไร3 2
2 6 6รีคิวเต็มสิริเต็มยาวๆยังเฟยเต็มสิเหยียนเต็มมีแค่ชงหยุนดิมีแค่ชงหยุนที่4ก็โอเคพอแล้วตอนนี้ง่วงแล้วไปไหนเลยวะง่วงไม่ไหวแล้วเว็บ4ดิลืมแกบี12 ดวงเดือนหน้าแล้วกันพูดถึงอัปบีดเดี๋ยวนะกลับไปเมืองไหนดีวะที่มันไม่สปอยเนี่ยสามารถได้กันเดี๋ยวผมหาข้อมูลกัน Spiral Upbeat 3.4I got a new letter from an informant. Looks like the situation has changed again. ต้อง Spiral Beat ลีใช่ไหมเนี่ยโอเคผมเจอแล้วอันนี้เป็นลีกนะลีกบอสบีดสไปรัลบีด 3.4 ที่กำลังจะมาเดือนหน้า Navigating the world is a เดี๋ยวขอพูดเลยกันfew different identities จะไปส่งภาพไป Need me to come up with some for you ฉันรีบชั้นบนจะ12ชั้นบนจะเป็นพวกรูนมีรูนการ์ดรูนกันเดอร์รูนการ์ดแล้วก็รูนเดรกชั้นล่างจะเป็นพวกอัปบิดเมดแล้วก็กลุ่มเอลไมแรกนะเอลไมที่อยู่ตามแบบสมุรุเขียวอะแล้วก็มีอัปบิดไฟอัปบิดตัวเล็กนะไฟฟ้าน้ำแข็งแล้วก็ดอกไม้3 ตัวดอกไม้ไฟน้ำแข็งไฟฟ้าชั้น12-2เจอโตบุชิไอโรนินแข็งแกร่ง2 ตัวก็ตัวลูกน้องแล้วก็มีพวกงูด้วยงูแบบใหม่ล่าสุดแล้วก็ชั้นล่างเป็น3 สหายมากุเกนคิก็เตรียมตัวเตรียมใจให้ดี3 สหายมากุแต่3 สหายมากุน่าจะง่ายกว่าช่วย12-3เจอบอสอัลกอริทึมคือบอสเมทริกของทะเลทรายส่วนชั้นล่างจะเจอกลุ่มเอลไมท์ที่พิเศษทุกตัวอย่างละตัวเจอ6 ตัวแล้วเป็นเวฟ2 เวฟเดี๋ยวผมขอดูใหม่สิมันบอกรายละเอียดด้วยว่า12-1จะรุนเว็บแรกรุนการ์ดเว็บที่2รุนกันเดอร์เว็บที่3รุนการ์ดเว็บที่4เป็นรุนเรกเอิร์ธการ์ดรุนเรกที่ไม่บินอะส่วนชาล่าเว็บแรกเจอพวกดอกไม้ก่อนเจอพวกดอกไม้ไฟฟ้าน้ำแข็งเว็บที่2เจอพวกอบิดเมท3 ตัวแล้วก็เว็บที่3เจออรไมผู้หญิงกับอรไมผู้ชายอย่างละ2วันนี้3 เว็บนะพอชั้น12เจอโนโบชิ
โยชินินจาโรนินตัวเล็ก2ตัวกับโรนินตัวใหญ่ตัวเดียวเว็บแรกเว็บที่2จะเป็นสกอร์เปียนกับเรดวอเชอร์อีแรงไฟกับแมงป่องยังไม่เคยเจอเลยแต่ชั้นล่างเจอ3สงายมากุเกนคิ12-3ชั้นแรกก็เจอกอริทึมก็บอสเป็นบอสอะส่วนชั้นล่างจะมี2เว็บเจอไม้น้ำไม้ไฟไม้สายฟ้าส่วนเว็บที่2เจอไม้ลมไม้ไฟไม้พืชประมาณนี้โอเคมันก็ค่อยว่ากันเดือนหน้าส่วนนี้ก็รอแล้วกันอาจจะไปเปิดทะเลทรายก่อนแต่ถ้าไหวนะหรืออาจจะเปลี่ยนเกมเล่นเซเว่นไนท์ก่อนก็ได้แบบเขาบอกว่ามันง่ายไหนวะไม่รู้ดิผมไม่เชื่อง่ายอะไรวะไม่เชื่อคุณมีของดีง่ายโถยโอเคตอนนี้พักผ่อนกันไปแล้วไปครับ